Enene y'aborokigwa babwenerete gosoa egiredi ya ikomi egenderete koenekigwa ase chinsemo ao ime y'ecounty ya Kisii. Nonya magega y'omorai bw'ense William Ruto korwa ogochika buna aborokigwa abwo bagende esukuru na batatware school fees, chiuniform gose ebitabu. Leonida Nyaboke korwa ekenyoro gia Kenyorora na John Kiyondi korwa ekenyoro gia Bonyaoro Ime y'ebunge ya Bonchari negati y'aborokigwa abwo basinyire kogenda chisukuru batabwati nonye ne chiyunifomu. Nigo basabire baria bare nokogania okuya kobasiira ase enchera baranyare erio bagende esukuru na kogenderera namasomo abo naboigo goikerania chindoto chinde chiabo buna aborokigwa bande. Jina ni John Kiodi nilifanya kutoka Suneka Primary mwaka jana LTIP nilikuwa na points 42 na tena niliitwa shule ya Nyamache Boys but sina sina yote alikufa 2021 alafu mamangu sasa School fees ni 40,000 alafu tukicompare na na box hizo ma viatu uniform zote zina cost 30,000. Hawa watoto babu yake na nyanya yake walikufa, baba yake akafa, hawa watoto wakabaki mkononi mwangu wakati wako wadogo. Walikuwa waine, mmoja huko grade 7 sai, grade 6 amemaliza huko 7 sai, na huyu amemaliza grade 9 anaenda 10. Kwa wakati huu imekuwa ngumu, kwa maana kuna mwingine na mkubwa wao alienda form 4 Igunga, na hiyo yote kuishi na gharama imekuwa ngumu kwangu ku. Naomba kama ikiwezekana serikali ya yetu ya Mheshimiwa Ruto kama itaangalia watoto kama hao watoke nje, sije wakuwa waache kuwa viongozi wa kesho. Kwa hivyo naomba sana, kwa vile hawana hawana uniform, hana kitu chochote, vile mmuona amesimama hapa ni hivi hivi alipo. Kwa sababu si mimi nilifanya sikuenda shule, wazazi wangu hawajiwezi. Maksi yangu ilikuwa 27. To Grace Kemuntu, nimetoka kijiji ya Kenyorora. Kuna mtoto yangu alikaa hapa nje kwa sababu siwezi. Sasa nataka munisaidie mtoto wangu aende shule asome.